Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги Тиэргэн биэрии Ника диэн банкетнай залга кэлэн турабыт. Бу банкетнай зал хаһаайката Саргылана Герасимова. Кини бэйэтэ бу тэлгэһэтин наһаа үчүгүйдик киэргэтэр эбит, сибэкки бөҕөтө сыллата үүннэрэр. Ону бүгүн биһиэхэ петуния арааһын кэпсиэҕэ. Петуния диэн оттон биһиги олох бары бэккэ билэр сибэккибит. Ол гынан баран кини араастаах уонна оттон хас биирдии арааһыгар туспа биир ньымалааҕа да буолуо. Ол туһунан бүгүн биһиэхэ Саргылаана сырдатыаҕа. Подчеркни свою индивидуальность, придай образу стиль и статус с зимними парками фирмы Фрамполис Премиум. Ваша комфортная зима с магазином «Пингвин 111». Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бу залгытын хаһан туттубуккутуй, хаһан ким? Бу зал уже ахсыс сылын үлэлии турар. Аха, пустой участок этэ. Бу манна мин бэйэм мастары олордон, уонна бу сибэккилэринэн сыл аайы сибэкки олордоммун киэргэтэбин. В основном петуниялары олордобун һэ. Уже сентябрь, октябрь ыйтан бэлэмнэнэн киирэн барабын. Бу сибэккилэри урут миэхэ дьүөгэм олордор этэ, Ульяна. Онтон кини бу сибэккилэри миэхэ сибэкки, ну, сибэккини хайда үүннэрэргэ үөрэтэн, такайан, уже бэйэм олордобун. Быйыл 400-тэн тахха сибэккини сиэмэни ыһаммын барытын олордум. 400-тэн тахха сибэкки ол манна үүнэн турар да? Бу бу сыл 400-тэн тахха сибэкки. Сыллата элбии турар да? Сыла элбэтэн элбэтэбин аха. Кыаҕым баарынан элбэтэбин, бэйэм барытын көрөбүн. Быйыл биэс араас петуния олортум. Основной мин ампельнайдары олордобун сөп. Онно улахан сибэккилээхтэри били көстүүтэ үчүгэй буоллун диэммин. Бу буоллаҕына тайдал диэннэр кинилэр петунияларга саамай улахан улахан сибэккилээх сибэккилээх саамай улахан куст буолар. Бу холобура икки эрэ кус сытар. Маннык онно тэнийэн барар. Тэнийэн барар. Аха, биир кустан тэнийэн бараллар. Бу манна буоллаҕына ами кыра композицияларым. Бу быйыл хаҥа олоппутум сурфиния диэн, тип сурфиния диэн эмиэ туох ампельнай петуния көрүҥэ. Бу сибэккитэ арыый кыра гынан баран били яркай уонна да шапочкай буолуохтаах. Бу сүрэхпит күһүн араас олох барыта маннык. Да, барыта маннык кыһыл сибэкки буолар. Бу холобура бүгүн от ыйа дьаһаҥа бастакы күннэрэ бу сибэккилэр уже туохтара уһаан, лабаалара уһаан уже түһэргэ бэлэм тураллар. Тэнийэллэрин курдук хайдах кырыйабытый? Бастаан рассада кэмигэр киһи үчүгэйдик кырыйыан наада һэ. Ол кэнтэн уже просто бile көннөрөн бэйэҥ көрөргүнэн. Рассада кэмигэр олох кырыйыахха наада үчүгэйдик уонна аһатыахха наада. Петуния аһыырын наһаа сөбүлүүр. Олох нэдиэлэ аайы витаминниибин мин кинилэри. Нэдиэлэ аайы да? Нэдиэлэ аайы. Тугунан витаминниибин? Универсальнайы туттабын сөп. Мин уу кутарбар водорастворимай универсальнайдары ылабын уонна монофосфат калия. Чередуйдуубун. Онтон бу улахан ардахтар кэмнэригэр цирконунан эбэтэр эпинынан ыһабын. Бу петуния үчүгэйэ диэн төһө даҕаны ардах кэнниттэн түргэн баайты восстановись гынар. Ол үчүгэйэ ол. Сибэккилэри холобура түргэн баайытык хомуйан кээһэҕин барытын кырыйан кээһэҕин ол кэнниттэн уже үс күнүнэн уже кинилэр сибэккилээн ардаҕа суох буолла даҕаны уже үүнэн киирэн бараллар. Онтон бу курдук холобура петуния хайыр дии сибэккитэ Дарьер онно хайдах? Аха, сибэккилэрин буллаҕына биһиги хайыыбыт бу манна көрүөххэйин эрэ. Холобура, анна бааллары биирэмит. Ну, в общем, өлбүт сибэккини бу маннык ылан бу маннык тардан бу маннык бээтинэр тардан ылбаппыт сөп. Кинини биһиги тугун кытары бу атаҕын кытарылабыт. Тоҕо диэтэргэр бу кини сиэмэтин бу өлбүт сибэкки. Бу өлбүт да? Суох, өлбөтө. Өлбүтү булбатым. Аты быһыталлар дии бу. Ити хаҥа тахханнарар. Быһытар. Бу манныктары холобура көрө сылдьаарын маннык уже атаҕын кытары светонуоһун кытары дэбистэҥҥэ ылабыт. Бу маннык ылаттыыбыт. Тоҕо диэтэр буоллаҕына бу кини уже өлөн баран били сиэмэҕэ барар буллаа дии. Ол иһин сибэкки күүһүн сиэмэҕэ биэрбэтин диэммит биһи бу маннык постоянно хомуйабыт. Оччоҕуна оннук же сибэккиҥ бэйэтэ эппиэттээн күн аайы маннык Саҥа лабаа тахсан саҥа лабаа таххар, саҥа сибэкки таххар уонна түргэнник улаатар даҕаны. Били күүһүн биэрбэт буоллаа дии сиэмэлииргэ. Ото бу холбура лабаалары тэнийэн хан сыталлар. Дьимна уу кутаргар хайдах кутаҕыный? Уу кутаргар буллаҕына маннык үрдүттэн ыраас куппаппыт сөп сибэккигэ. Тойтаха кини ожог ылыан сөп. Ол иһин уу кутарбытыгар биһиги лабааларын арыйан бараммыт анныттан кутабыт силиһигэр. Бу маннык арыйабыт, көрүн, ол онно ол тэнийэн уже Көрүөххэ бу. Бу Оо, биир уга ыраах Биир быһытар. Ону уубутун маннык арыйан баран кутабыт. Уонна төттөрү ыламмыт. Хабан кэбиһэбит манна. Үрдүттэн куттаххына кини ожог ылар. Ол иһин онтон холобура сэбирдэҕэр уу аһатар буоллаххына эмиэ күн киирбитин кэнниттэн киэһэ биирдэ ожог ылбатын курдук. Ожог ыллаҕына кини өр баҕайы баснавис буолар. Онто бу петунияҕа эрэ оннук төбөтөр сибэккигэ барытыгар. Сибэккигэ барытыгар. Мунна быйыл ол мин ампельде туохтаахпын. Петуниевай дерево диэн билигин наһаа мода буолла дии. Онно буоллаҕына бу манна мин туохтары олоппутум. Ампельнай опера петуния ми биир көрүҥэ ампельная опера диэн. Бу балар маннык таханнар сабыахтаахтар. Улахан туох буолар? Лабаалара бу маннык баран бу маннык шарик курдук хабан кэбиһиэхтээх. Бу манна туох ньымалааҕай? Хайдах гыннахпытына кини маннык олох улахан шар курдук буолан тахсар. Онтон эмиэ били бастаан рассада кэмиэр үчүгдүк формируйдуохха наада, кырыйыахха наада. Туҥунна аһатааһына. Кини олох витаминин аһайыр диир. Олох биллэрэр да витамин кутун даҕаны элбээн киирэн, үүнэн киирэн барар да? Үүнэн киирэн барар. Онно ардах, арда улахан ардахтар кэмигэр кинилэри мин под навесом кистиибин. То дэтэргэр били наһаа элбэх ууну хайааннар. Арда ханна Ол да под навесом бу тегин иден бу бу диламмын угаттаан кэһэбин туохха. Кашполаргын иден Кашполарга. Кашполаргын көһөрөбүн. Бэтэкэйдэнэбин дьэ. Ота сибэкки оҕо курдук дьэ Сибэкки оҕо курдук. Хайдах кинини көрөҕүн да, хайдах кинини көрөҕүн, оннук же кини эппиэттэһэр бу маннык чөй баайтык үөрэн көтөр. Бу Анютины глазки курдук. Бу Анютины глазки. Аты Львиный зев. Э, Львиный зев бу турар. Анютины глазки бу виола. Бу копа наһаа үчүгэй хибекки. Наһаа үчүгэй хибекки. Нарын намчы хибекки. Онно бу быйыл мин дихондара диэн олоппутум хэп. Бу мен маннык түһүөхтээх. Барта маннык түһэн ручей курдук бу түһэн тураллар дьэ. Вай, бу мантыка бу өссө дьүһүнэ туох абыччы бархатнай. Ага, бу туох серебристый. Диэн буолар дии. Дихондра серебристая диэн. Маннык уот холбонноҕуна күһүн олох астык көстүү Күһүн наһаа үчүгэй буолар. Барыта умайан турар, сибэкки эмне көргөмнүк. Отон Анютин глазки көрүүтүгэр хайдаҕай? Кини эмиэ наһаа нарын намчы Кини боростой баайты күүнэрэбит рассадатын март апрель ыйга олордоҕун уонна рассаданнан көһөрүгэр иин улаханнык наадыйбат эбит уонна үчүгэй баайтык бу үүнэр. Холор куорат-куорат атын баҕайы били сибэккилэригэр эмиэ оо Бабочка бөҕөтөн ыраллар бу бакуопаҕа ырты кэлэллэр. Олора парх куораттарга бин бии куоракка сылдьыбытым. Барыта маннык биһиэхэ олора өскөтүн петуниялар булахтарынан наада чисто барыта анютиный глаз киэтэ. Аны тахадара көрүүтэ истиитэ эмиэ боростой Боростой, аха, эмиэ боростой. Ол иһин эмиэ били ханна баҕар үчүгдүк үүнэллэр. Ата дьүһүнүн хайдах дьүөрэлиигини холобура маннык көрдөххө, эйини барыта биир Онто мин дьүөрэлии хатыыбын. Бу быйыл дьигинэ барыта туох болуохтаата. Тайдал сиилбер болуохтаата. Ону хим биир бу киири хаалбыттар. Маҕаннарын Маҕаннарым аха. Сыл аайы уларытабын. Былырыы манна барыта кыһыл этэ. Кыһыл таайдаллар этэ. Ону хим бир яркаһы биэрээрибин ол яркаһы бэккилэрим олордобун. Ото биһи кэдэрбитин көтүтэн кэбистибит, манна аллараа үүнэн турар үүнээйилэрбит. Аха. Алларааңбытлар бу Львиный Зев, чө баатык сибэккилиир, сибэкките өр баҕайы турар уонна наһаа хойдор. Хэкириэтэ туох эбит. Мин бастаан сөбүлээбэтэҕим рассада кэмигэр. Ону рассада кэмэ дөлбү кырыйыахха наада эбит. Оччону маннык тураллар эбит. Ээ, кытаанах буолан чүдүк турар буолаллар дии. Сеп онно мин бу туохтарын наһаа сөбүлүүбүн. Подсолнух. Дии, подсолнух олох. Атын ол туохтаргын бүрүйэн кэбиспэт да. Бу подсолнухтар үүнэн тахсаннар бу тугу хабаллар. Бу бу пространствоны хабан кэбиһэллэр. Хеп очетинне сөргүн баҕай чөй баабылар. По 2 метралар, 2 метрелээх болуохтаахтар. Онтон бу туохха кашполарга үүнэн турар дьиэҕэ үүнэр сибэкки дии. Аха, колеус теннер. Кинилэр боллаана дьиэ сибэккилэрэ сеп, только боллаана маннык саатка киһи туттар. Кини буллаана декоративнай сибэкки буолан мин көрдөхпүнэ оттон. Били ландшафтный дизайнга кинини эбии киллэрэн биэрэн, больше сэбирдэҕэ, больше сэбирдэҕин өҥнөрө бол араастар үчүгэй баайалар дьиннэр кырасыабайдар. Кини буоллаҕына туох эбит? Хахха хире хөбүлүүр эбит сөп. Прямой олох күн анныгар үүннэрин сөбүлээбэт эбит, ол иһин манна көһөрдүм. Бу манна көһөрөммүн үчүгэй баайытык саҥа хэбирдэхтэр таххан бу. Атаак дөлбү уот сиэбитэ. Күн уоту дөлбү сиэбитэ. Онтон бу манна көһөн бараннар той үөрдүлэр аҕай. Холобура, онно-манна интернет ситимҥэ көрдөххө, кинини түннүк анныгар били хаххалыыр туохтаах наличниктаах түннүктэргэ олордоллор эбит онтукайдара олус элбэх маннык киҥээн бара турар, ону улахан сибирдэхтээх буолан наһаа киэргэтэр. Киэргэтэр, аһаа. Бу таайдалбыт, биир таайдал турар бу. Бу маннык таххан олох барытын биригэр 60 литрэҕэ отой чөйдүк үүнэ турар. Бу төһөнөн улахан Төһөнөн улахан иһити биэрэҕин киниэхэ оччонно кини бара турар. Аха, үүнэ турар, бара турар. Силиһэ барар буллаа дии. Аха. Просто олохтохха турар. От ыйар хаҥатыгар бу маннык буоллааны күһүн кини олох. Дии? Бу беседкаҕыттан эмиэ кирээккитин кытта туппуппута. Беседканы эмиэ, аха. Уонна мастарбытын, мастарым миэнэ боростуойдар, бу сирэ барыта кутуу бит уруккута. Ол иһин туох бу хаалбыттара буоллаҕына хатыҥ, харыйалар, Уонна бу бэстэр үүнэ тураллар үчүгэй баайдык. А так яблоня гин олох үүммэккэ турар. Яблоняҕытын хаһан олордубутуй? Үс сыллааҕыта олоппутум хэп. Только олох барбата. Сирин хөбүлээбэтэ бу маннык тахха-тахха ылан өлө турар. Онтон яблоня биринчик хоҕус дии. Ол иһин бу күһүн туохтара хайыаҕым. Наһаа элбэҕи боруобалыы сатаатыбыта. Спиреялары аҕаламмын да олордо сатаатым. Шиповник да олордо сатаатым. Бу яблоня эмиэ барбата. Ол иһин бу күһүн эмиэ атыттары бу оннутугар олордум. Боруобалаа. Холобура алта сыл анараа түтүөр олордубут хатыҥнаргыт матчалаатылар да? Матчалаат кып-кыралар этилэр. Бу бай улаат бэстэр эмиэ алта сыллаата олорбут олордуллубуттара барда. Мас олордорго күһүн хайдах олордоҕутуй холобура? Маһы күһүн олордор үчүгэй. Сөп, били аҕалан бараҥҥын Бу мин туохтары кытары үллээбитим. Лесной хозяйство, лесниктары кытары. Лесниктар аҕаланнар бэйэлэрэ олордон биэрбиттэрэ. Бу ото бу беседкаҕытын бүрүйэҕит игин дуу тугунан эбит? Беседканы билигин уже бүрүйбэппин. Бу маннык туох бэйэтинэн турар. Урут буоллаҕына бүөлүүр этим сөп. Билигин буоллаҕына бу август ыйга барыта бу манан подсолнух ылан сабан кэбиһ. Бэйэтэ хаххалыыр курдук Хаххалыыр буолар, аха хаххалыыр. Инньэ гынан манна сөрүүн, күн көрбөт дьон сынньанарыгар наһаа үчүгэй буолар. Сыл аайы түгэммит тилгэһэҕитэр улардаҕы, тэбэҕи. Эбэбин сыл аайы холобура бу былырыын манан эрэ олоппут буоллахпына, Быйыл полностью олоттум бу тугу подсолнугу. Подсолнух эмиэ олус судургу дии. Аха. Хайдах олордоҕуна эн рассаданан олордоҕун да эбэтэр Апрель бүтэһигэр начале мая рассадалыыбын уонна олордобун. Түргэн баайтык үүнэрдии Түргэн баайтык рассаданан олордобун. Ата сиэмэтин хайыгыный күһүн? Сиэмэтин хомуйабын. Оны хомуйан баран манна олордоҕун. Бэйэм сиэмэлэрбин олордобун. Бу бэйэн сиэмэлэргин Бэйэм сиэмэлэрбин олордум быйыл. А балары хомуйбаппын. Бу балар уже хайыыллар. Били селекционнайдар буллаа дии, онон уже биэрбэттэр. Ото бу сэбирдэхтэрэ хайаабытый? Ити сэбирдэхтэрэ титинник буолаллар. Туора сигир быһылаах. Аны маннык куттуур туу даҕаны уурбаккыт диэн эмтээбэт эмтээбэт буолаатыбыт. Герань диэн быһылаата дьэ. Герань диэн быһылаах быһыбэкки. Бу цинелар уонна герань. Герань диэн быһылаата. Герань быһылаах. Күһүн сибэккилиэхтээх. Бу цинеларым сибэккилиэхтэрэ сотору. Хатыҥ үчүгэй бааты күннэр эбит, отой наадыйбат эбит. Бу манна сиктэх пайды. Ди? Но тем не менее үчүгэй бааты күннэр тураллар. Бу кутуу диэтэххэ урут тохтоһуох була кума харабыллаа ди. Билигин буллаҕына бу от үүнэн. Бэйэтэ ойуур курдук үчүгэй баайдык. Ойуур курдук буолан эрэр. Ойуур курдук ола буолан эрэр. Биир уонча сылынан отой үчүгэй буолара. Оннук эбит. Сибэккилэрбинэн маннык ото композиция оҥоро сатыыбын. Бу бэһис көрүммүт бу турар. Бархатный петуния бу эмиэ. Оо, лых олорор. Бархатный петуния. Наһаа чөһыттаах бу сибэкки. Да? Аха, сыттаан көрөрө. Наһаа чөһыттаах. Аха. Бу атын дии уонна били анараа петуниялардаах. Аха, бу бархатнайдар. Бархатнай уонна сэбирдэхтэрэ даҕаны олорбутаатын. Бу иһинэн маҕана тахханырар дуу Аха, бу маннык араастаан таххарар сибэккилэри. Уонна хойдор аҕай эбит бу, чүөбайтык. Хаҥаттан саҥаны олордорго төһө үөрдэҕиний эбэтэр хантан бу маннык уларыйыы киллэрии баардаххына? Мин былааны петуниялар олордорбор били ким Ольга Птицына тугар үөрэммитим дьэ. Марафонугар Марафонугар үөрэммитим ол кэнниттэн дьэ. Дьэ Ольга Птицына кэнчик элбэх саха кэрэ аҥарын сибэккигэ үлүһүттэ. Үлүһүттэ уонна бу элбэх цветовод бөҕөтө таҕыста кини марафонуттан. Ол марафоҥҥа үөрэнэн бараммын. Кыдьык туох эбиттэн марафоннаах буллаххына, онон наставниктаах буллаххына, олордоргор даҕаны хадar эриллээх оҕостук туттарын туттарын було. Уже били бартын, по полочкам бартын. Кэпсээн берер буллаҕа. Кэпсээн берен. Бу булла эстомалар, быйыл хаҥа олоттум эстомалары бэйэм. Чө баайтык. Эстома олох наһаа туох эбэкки. Да, мин балары хас январь уже тохсунньуга олоппутум. Тохсунньуга ыспытым. Онно бу уже сибэккилээн. Наһаа үчүгэйдик эмиэ туохтуур эбит. Бу дэлби хайыахха наада эбит, эмиэ хатыахха наада эбит. Кырыйбатаҕым. Обрезка вообще оҥорботоҕум бэйэтэ хайда үүммүтүнэн турар. Уонна бу хойуу баҕайытык сибэккилиир эбит. Дии. Күһүн мантыкайын бэйэтэ улахан букет буолан тахсар. Бу розаттан туохтатына хохче. Дии, олох наһаа үчүгэй көстөр. Наһаа үчүгэй бэккилэр. Бу дихондарын кытта үчүгэй баайдык көстөр эбит. Бу сибэккити хайдах этэй? Бу сибэккилээбэт маннык от. Элбэй элбиир диэн. Аха, бу маннык барыта маннык сабыахтаах. Бу маннык тахсан бара турар. Ититтэн бу маннык икки Икки уктан бачча Икки уктааха, икки ук маннык. Саргылаана, дьэ бу үлэн тиэргэнигэр олус элбэх эбиккин олордуккун атын бу эмиэ үлэни, болҕомтону ирдиир буллаҕа дьэ. Отон дьиэҕэр өссө эмиэ тэлгэһэлээҕин булар. Аха, мин эмиэ чааһынай дьиэҕэ олоробун. Онно дьиэбэр, конечно, оҕуруот аһылыгын олордобун. Оҕуруот аһын теплицаҕа тугу олордобун? Оҕурсууну олордобун. Основной оҕурсуу. Перец, помидор, чэтинник. Киһиттэн уһулуччатына тугу да олордубаппын. Хаамай простой эмиэ сып-сап түргэнник үүнэллэри Сайын сиэниллэр аһылык. Сайын сиэниллэр аһылыгы хортуоскайын олоппоппун. Уонна Сибэккилэрдээхпин. Сибэккилэрдээхпин. Хасыр да сибэккилэрбин, хасыр да оҕуруоппун уонна дьиэбэр сибэккилэрбин көрөбүн. Эбиэттэн киэһэ манна кэлэммин. Күн аайы кэлэбин. Күн аайы сибэккилэри кытта бадьыстаһа. Күн аайы наһаа сөбүлүүбүн. Киһи наһаа сынньанар сибэккилэртэн. Сибэккилэри көрөрбүн наһаа сөбүлүүр Ол аата эн сибэккилэринэн дьарыктаммытын, үлүһүйбүтүн хас сыл буолла? Мин марафон кэнниттэн оло отой сөбүлээн бу икки сылым. Үһүс сылым. Ол инитигэр былаан ол подругам кэлэн Ульяна Говорова олордон биэрэрдэ. Ону хайыҥҥа түтөр бэйэм көрөр этим. Рассадалаан, бүөбэйдээн кэлэн манна олордон биэрэр Онтон Чэ, давай маннык марафон баар, марафоҥҥа кирэҥҥин, үөрэнэҥҥин, аһаа. Кини онно куратордаабыта. Онно киирэммин, үөрэнэммин. Наһаа сөбүлээтим сибэккилэри уопсайынан. Киһи хайдах сыһыаннаһар сибэккигэ да, оннук дьэппиэттииллэр кинини үөрэн-көтөн. Атын олоххо уопсайынан туохха бардыгар оннук кулу үлэҕэ даҕаны, оҕоҕо даҕаны. Дууһаҕын, төһөннөн дууһаҕын уураҕын, оннук дьэппиэт ылаҕын. Оннук ээ. Үлэҕэр эмиэ хайдах били бу уопсайынан бу курдук дьэ дьон дьоро киэһээлэрин тэрийэр. Аха, ити эмиэ бэйэтин хайыыр хайдах кэлбитэ? Уопсайынан буллаана бэйэм үөрэхпинэн учууталбын, география учууталабын. 2000 сыллаахха уже оскуолаттан бүтэммин строительный рынокка үлэлээбитим 15 сылы быһа. Онтон хайда эрэ атын бэйэбэр дууһа, маннык дууһам үөрэр бэйэм бырааһынньыктаргын наһаа сөбүлүүбүн дии. Аны дууһам үөрэр туора дьоҥҥо үчүгэйи оҥорор диэн бу банкетный зал арыйбыппыт. Уонна дьон кэлэн манна бырааһынньыктаан, үөрэн-көтөн барарыттан наһаа астынабын. Дьоҥҥо дьолу бэлэхтииртэн туох да үчүгэй суох. Отон килэргэ кэдьик бу дьоро киэһээлэрин, бырааһынньыктарын, үөрүүлэрин-көтүүлэрин тэрийэр киһи буолар даҕаны. Ол иһин бу маннык туохха бэйэм оазис оҥороммун, холобура бэйэм сибэккилэринэн киэргэтэммин сайыҥҥы түтөр дьону үөрдэбин. Кыһын даҕаны холобура иһин биир эмиэ оҥоһуктардаах буолааччыгыт, уотунан күһүнэн киэргэтиллибит буолааччы. Кыһын эмиэ уотунан күһүнэн барытын киэргэтэбит. Онно араскыта бу строительнай рыноктан чугастыы эмиэ ылбыт Чугастыы. Үөрэнэн хаалбыт оройуоҥҥунан эбитэ бу хайдах? Оройуоҥҥунан 15 сылла строительный рынокка бар хайаатаҕым дьэ, анаатаҕым дьэ. Ол таһыгар строительный рыноктар баран ник чугас Строительтан строительный рыноктан таххыбыт предпринимателлэр маҕаһыыннара бары строительный рынок таһыгар турар. Ата сенин киһи олорбут районугар үөрэнэн хаалар. Бу кварталы мин наһаа сөбүлүүбүн. Наһаа спокойный район манна чуо баҕайы. Ата хайынна аҕай дии бу кэлин кэмҥэ элбэх баа тутуу барда. Тутуу. Тэлитэр ылынна. Район чуо баҕайы. Элбэх көмөлөһөөччүлээххиний. Бастаан бэйэн саҕалаабытыҥ буолуо да? Аха. Онтон көмөлөһөөччүлэрим холобура поварым уолум. Бэйэм төрөппүт уолум бастакы кылаастан ол повар буолабын диэн мечтайдаан мечтайдаан быйыл үөрэҕин бүтэрдэ. Төрдүс курска уже октябрьтан үөрэнэн ким биһиэхэ шеф-повар Венера Краснославовна курируйдаан үөрэтэн уолбун наһаа үчүгэй повар оҥорон таһаарда. Билигин уолум үөрэҕин бүтэрэн уже полноценный повар. Ким кураторданар Венера, Венера Краснославовнаҕа кини манна кэлэн үөрэтэр, эбэтэр кини баран үөрэнэр. Инник улахан шеф-повардарга үөрэнэн дьэ шеф-повар буолаары сылдьар. Эн булаҕын оччоҕуна бэйэн дьиэ кэргэнин чилеттэрэ үлэлиир буоланнар. Оҕолорум кыыһым эмиэ хэттиһи бүтэрээт сайыҥҥы өттүгэр миэхэ үлэлиир. Билигин официаннарым кини командата. Бэйэтэ булар. Кини бэйэтэ дьаһайар. Бэйэтэ дьаһайар. Кыргыттарын кытары кэлэн үлэлииллэр. Администраторым бэйэм биир дойдулааҕым уонна уборка өттүтүн подругам. Үчүгэй эн барыларыгар били итэҕэйэр буолаҥҥын холкутук дьарым үлэҕин кэлэҥин сибэккиин көрө. Кэлэн сибэккилэрбин көрөбүн, но хас бырааһынньык дьону кытары бэйэм көрсөбүн. Кэпсэтэҕин. Бэйэм көрсөн, кэпсэтэн, сүбэлиибин, амалыыбын уонна бырааһынньык 30 да киһилээх буоллун, 105 киһилээх буоллун, хайаан да кэлэбин. Бырааһынньык кэмигэр сылдьаҕын. Бырааһынньыгы кэлэммин тэрийэбин. Сарсыарда өттүтүгэр бардын хонтуруоллуубун, көрөбүн. Түөккэ биэскэ диэри точно сылдьабын. Хас бырааһынньыкка кэлэбин. Оннук гыннахпына хайдара дууһам астынар. Ата эн бэйэн хаҕалаабыт дьыалаҥ, бэйэн итишэн буолар была. Алтыс оҕом. Бэйэм биэс оҕолоохпун. Оо, кырам кыстаҕа? Кырам он түттээх. Көмөлөһөөччү бөҕөлөөх эбиккин. Көмөлөһөөччү бөҕөлөөхпүн. Улахан улахан оҕолор эмиэ сразу манна үлэлээбиттэрэ. Тур туспа олороллор. Отонно туох диэн баар били оҕо төрөппүттэрин кытта үлэлиир буллаҕына бу бэйэлэрэ тэрилтэлээх төрөппүттэрдээх оҕолор кыра дьахтартан били үлэҕэ сыһыаннаах буолар. Уонна мин уопсайынан воспитание через труд диэн тохтоох. Үлэннэн иитэбин оҕону. Кыра дьахтартан уже үлэлэтэбин. Онтон бу ырыынакка да үлэлиир таххан оччоҕо кэлэн көмөлөһөллөрө. Улахан уолаттар онно тэҥҥэ турсубуттара, үлэлээбиттэрэ. Хамнастаах үлэһиттэр. Ол иһин кыра эрдэхтэриттэн даже бile хаччы тутта үөрэнэллэр кинилэр. Хантан кэлэрин билэ үөрэнэллэр. Билэ үөрэнэллэр, тутта үөрэнэллэр. Вот. Хөп, Бэт Саргылаана улахан махтал биһиэхэ ыалдьыттаабыккар, биһини кэлэн бу Мэн үлэҕин сырдаппыккар, тиэргэҥҥин көрдөрбүккэр, петунияны хайдах олордору, хайдах көрөр-истэри сүбэ биэрбиккэр. Махтал эһиэхэ эмиэ. Үлэҥ хамнаһан сайда турдун, сибэккилэрин чэчирии турдуннар. Наһаа үчүгэй сайын аастын эһиэхэ. Махтал. Эһиги эмиэ кэлэҥҥит бу маннык көрөн, сэргээн барбыкытыгар махтанабын. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиэхэ эмиэ олус үчүгэй умнуллубат сайын аастын, кылгас сайыммытын туһалаахтык, астына дуоһуйа атаарын аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.